Ile sofa man malo su Kristo man tau tua folofa mfatalo fatuai il mai mwanga le tunu ile ngata isa monei ya fa malo fo i tafa e fier kilope fa yono o ya ile tau tua male o ngan ale fa kasa TV ya fatalo fatu se fa popongo tato pukalame Krismasi lo waenga se fier tato tunu ya ole ua fa sala tu sa watu tato pukalame ile mauta ta kwai ale kale sia fa kasa fusi sa fotula fai ile motu isala fainei e pei o le tato o foi pese lautungia na ia awale fa mo o le ne fiafi le fu ma fa tasi ia ma le sunga ile suyo fa ya nga sa nya o ia fo ile o se tasio la nga fa ya nga sa fe so soani ile tape nanga le fa mo le sunga ta viuni sa lele ia le fu ma fa tasi ia wa tato fa tatanwanga ia meso le tala manino le tato por kalame mo le ne fiafi ma fa tato ma lo so fu mia ia se fu ma le sunga fa ya batul ne no ai fatalo fa wale mai manga le tunu ya me se fo io tama fa na wole fio nganei ia un fo mai mo mai ne pokala me ta fa fior kilo fa sta ila bala sunga ta mo le avano ya fatalo fa ma o folo fat pa io le kali sia nei fusa fotula fai wale fio a ingam sa fotula fai fa filo ia foi ya lo mo fa na o le nei e kale sia o lo lalam papa au i tu e fio le nei ke lope lo mo ni mawina maile au nanga tato wala leo fa salau le fa kasa TV fa ta lo fa mo fo lo fa tuai le swafa man malo Yesu Kristo malo fa aftai mo le natu ya le fo fa fonga le tunu ule na mo fa ta lo natu ne va ngala fia fio lo fia manino fo il tato tunu tulango tapenanga ya meso le tau mata watu tape na ngal ne fe pe ole a ngo sale fe ngai mafa moi pe sa ole a ngo sama le talvo sa no la sunga ile fe a ngo sa sta si o le talvo tu la tape na ngal ne fa moi ya pe sa fe ngo fe tu fa singo alo mafa nau ya meso le te misa o mai le vala au ya pe sa fe ngo fe la tu tape na tu sol fa moi fa aftai ya a mata mai lava le nei fa mo le fa ngofie tu sai mal fa afsilia la sung te le lava ina fa fa tala ma tu ngaluenga fa ya nga sa le taulo ngolongo puia li ile o alum fa na o le nei e kale sia ya mai se ai to lai ti lava nei fa ya nga sa fa ngai manenga luenga ya peita wa lwa ya lwa yo fa ngofie wa mfai lava ona tu mai fo ile tau au alum fana ole nei e kalesi ya me se fo yo le ni si fo yo pa yo le kalesi sa so ani mai manga le mai ya o tau amata mai le nei fa mo le fa ngofie ma lo fa tai ile va no mfai ona fai le sa o le kalesi fa kasai fu se fa na sa no ile tau o le va no ya wa to telefone kale sia sa mo ya no fa pene fa yo no mo le nganga Christmas il mai manga le tunu le o mo la no le fa ka sai pus fa na sa no le ta o la no tu e mo la bona mo le nganga fa aftai le sungal tamapule pa i o le office nei o le TV fa ka sa mo le nei ya no fa au o am fa yo na mau le nei e kale sia e fa ilo ai fo ia le tale ni o alum fa na o lo nei la fio anga nei o fusa fo tu la fai a o se ava no mata ngo fie tal tonu o le ruai taimi nei wa fai ai o tato wala leo ona tu fa ta sia le nei por kalami e pe o le nganga fa aftai leo leo a mata me ai fo ile nei e kalesia e manisi fo yo e kalesia o lo lautongia ile nei fa moi pio ava no ale au maua e mamoli ai la ngang fa aftai le sunga le pule ma le malu le office ma lo fa aftai o tasine kale si o le talia se tama fe au ya o no fa pio na malo lo pensione fu se tasi o la final wing sa tau tu le kale si am te ta wai sa fe ngai ma le ta inga a meso le o ino pese ma tulang fa pena a wai le fe ngo fi temi fa pene ya wai sa fa ir ngal wing tel ya a meso la o le o ino pese ma le ta ino pese ma tulang fa pena ya fa aftai
Yo le taimi nei o lo mātou whenga I lava ma le sunga I le awa o ma le whaltua tausi aing, le sunga ia whaasawina ma polonga komiti. O I la ua lava lea sa whenga I ma le whatuina, o le amataina o le nei wha moe moe. Malo whaaftai. Ia, mea sau nuanga le tūlanga o le pokalame. La se whaata o tonga le pokalame mo le ne whiawhia wasi le fia le atunu. O le mātou pokalame e tolu lava ni vaenga o lo mwhai o na vai ina iai. E peila o le vaenga mua mua. E wha lava ni pese o lo mātou tāpena ina mo le nei vaenga mua mua. O le peo iai le pese mua mua ua whanau mai. O le pese lea sa whatuina ma wha upuina e le sunga ia le awa o ia sauina. I o le mātou pese lona lua o le ua taunu. Lo o langi ina e le whakasa tele tū. O le mātou pese lona tō. O le pese leo le shine. Sa langi ina e le koliso sa moa e le tausanga e lua afe mai tō. Peita. O iai fo se swinga o lea o mwhai o na mātou teu wina ma whao ngā fo I le mātou porkalame nei tausanga. Ia ma le mātou pese muni muni. O ni pese tu whaatas, pe o se mix fo I lea e aua lofa I fo I mwhaamanu ia aile, Kerismasi, na langi msa moa atoa. Ma lo whaaftai, ia, mna tō leo manino le vaenga mua mua. Ia, o lea fo o tali le tātou atunu, ia e mai moina fo I le wha moe o le kālesia e whakasai fusi sa fotu la whai I sa la whai nei. Lela se atu, ia I le sunga I la wau I mai malua. Ia, o wale a matalio le tātou pokalame, ai meso whaafianga le aunga sam lau talvou a le kālesia e whakasai fusi. Ia whape ina le tua le mai mo whaafonga le atunu I le tātou pokalame o le nea whiawhi. I le suafa mamalu o lo tātou wali whaola o Iesu Keriso. Le whātalo whātuai le kālesia whapotonga Kerisiano sa moa I fusi sa fotula whainei. I le paia ma le mamalu o Samoa, I tawha e fia o le nei lalolanga. O e o atu I aile nei au nanga e ala I le ala whaasalalau, alau e kālesia. O paia I le tawatolu o Samoa, I le tala le lei, o le malo ma le atunu. E tū maulava e le toia saina e se whaamtalanga whātauwa. Tūlauna lava. O maia, tātou tāpua I le atua. A ua whanau mo I tātou le tama. Ua whoa ina mai mo I tātou le atali. E ilona ua le malo. E ngofo I o ia o le sirisiri ese. O le whaipule. O le atua malos. O le tama o le whaavavau. O le alii o le file mu. Le au pele ia Keriso. Ia vea mā tātou whe au ma fia ngasili. Le sau nia o I tātou e toe whaalongolongo I le tala le leia a ngelu I le nei Kerisimas. Ma ia tātou o I pētele ema I loto ma mawhauwhau. Ma vava ai le nei mea ua whaia e leali. O le titalo mo le anganga pa ia. Tātou wifo ma titalo I le atua. Le atuae. O le ua wha oli ina I mātou. I le mana tua pea I lea tausanga ma lea tausanga. O le whanau mai o lo walo e toa tasi o Iesu Keriso. Au ina mai alo lava nganga pa ia. E papatisoina o mātou loto. Ma whātumuina alo mātou ngao I whaale nganga. Ao mātou vivi ma pepese. I le anganga whaafetai. Ina ua pai tumutumu la ua lofa I le tangata ua leiloa. Ma o mātou whaatali ai le loto whaatuatua. Lo ua fio mai e ala I a Iesu Keriso. Ia I umea I le whaasirisili ina o lo vi inga e whaavavau. O mātou titalo e ala I le suafa mamalu o Iesu Keriso. Amen. O le whaita wina o le tusipa ia. O le tusi whirwhilia mo I tātou I le nei e fiafi.
e tusa ai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso le e whakasa. Ua maua mai lea i le whenga inga fau. Kore nito mua mua olo na mataupu e se fulu. Whaiupu mua mua se ia whaangata mai le whaiupu e se fulu ma le tolu. Kore nito mua mua olo na mataupu e se fulu. Whaiupu mua mua e whaangata mai le whaiupu e se fulu ma le tolu. O te whaita wina nai whaiupu. Whaafufonga maia i a fionga pa ia alo tātou wali. Le au soe, o te loto ina ia o tō wiloa, sa i lalo le ao le tātou tamā uma, ma ui ane uma i le sami, ma papati soina uma i a mose i le ao ma le sami, na whaifoina mea ma whailonga mo i tātou, ina ne i tātou tu ina na watu i mea leanga, pei ona tu ina na ulava i lātou. Aua foi tau te ifo i tupua, pei o isio i lātou, pei o na tūsia, sa no nofo le nuu i lalo ma ai ma inu, o na lātou tutūlea i lunga e sisiva. Aua foi tau te wha ono ono i lea lii, pei o na wha ono ono isio i lātou, na whano ai i le ngata. Na o nā mea umai a te i lātou e whai ma wha ai longa, ua tu sia foi e whai mā popoa inga mo i tātou, o e ua aulia mai tau sanga e ngata ai. O le nei, o le manatu o lo o tū o ia, i nā wha i tete i na nei pa u. Ua le maua o tau e se wha o so songa e ese i lo o tangata, a ua wha maoni le atua. O le na te tu i na atu o tau i le wha o so songa, e sili se mea ua o tau lavatia. Ai sa uni whātasi fōi le whao so songa se mea e sawai. Ina ia o tau lava o ono. Whamanuia mai le atua i le whaitauina o nā fionga pa ia. Mai atu maupea ia te ia olo na vi inga nei se ia o i le whaavavau lava. Ameni. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga sa, amene. Maua le matua o le launga ma le tusi na whaita wina, kore nito mua mua ilo na mtaa pue se fulu, e ua ufao ngā ina le fwai pue se fulu ma le tolu, whaafofonga u te toi whaita wina. Ua le maua o tou e se whao so songa e ese ilo tangata, a ua wha maoni le atua. O le na te letu ina atua o tau i le wha o so songa e sili se mea o tau lavatia. A e sa uni foi wha atasi ma wha o so songa se mea e sawai. Ina ia o tau lava o ono. Le manatu au tu o le nei aso e tu sa ima le wha sinonga le tu se whaita waso. Ati ya e ilunga o se wha avae mautinoa. Ati yae i lunga o se whaavae mautinoa. Ua whaai ui le neiva yaso, le manatua o ao whaitaunga, olo o tuli matanga wai le tā ua o le whaavae. E pei ona whaapea mai le manatua o le neiva yaso, o whaavae, whaawau le ngāruenga. O tatai ai pea manatu malangona o le au whaitau. I le aveo le whaavae ma whaatusa o le soifuanga o le kerisiano. I le sāvalinga i le ola nei. O le aso. Ua o tātou whaasoa ai le ati na ae o le soifuanga wha kerisiano. I lunga o se whaavae mautinoa. E le i whaane nefu i le apostolo nu ese. Le toa tu ngā wāli ae i Korinito. Le ala leo le vave wha papai ane o lana tusi wha la i au mo a inga lotu i Korinito. A o iai lana malanga i Efeso. E manatu le toa tele. E leo se manua mai fafo. A ua o ia lava le loto i fale o le talito nunga wha kerisiano. Ma ua sa tia ai le wha vai o le soifuanga o tangata. Ai a fua i tustusinga le apostolo.
I a inga lotu ese I a ai ese. Ona manino lea. E leo se whaafita uli fau I a Paulo le mai ua tupu I Korinito. Ua se tu toa tu ngā o muli pea I lana ngā luenga I so se a ai e a ngā I aila na tala inga. E maule toa tele. O le vaitau tonu o le ngā luenga a Paulo I le ulua I Centuri. O le vaitau o le taape o tangata I utaia I a aitua o I se ia o mai foi a sia I titi. Ina ua whaatafuna ina o le manu. Mai tali tonu le toa tele. O nei tangata I utaia e ui ua whaatape a peina. Ae na maota tau ave lava lo lato whaavae malosi. O le whaavae le tūlafonu. E o ane la le apostolo. E leo whaaofi ngō fie le tala le lei le ke riso manu malo. Ma le whaavae mautinoa. O le whaolatanga e ala I le whaatuatua I lea manu malo. E la ua whao ngā e Paulo. Lona to mai whaatala whaasolopito. E whaamanatua I a Korinito. Ai mesio le au lotu I utaia o lo whaalave lana ngā ruenga. Le ese e senga o whaavae nei e lua. O le whaavae wha I utaia e ala I le tausia o le tūlafono. Le mea mautinoa. E iai ale māsalo salonga. E I fale ale matenga a ua o le fesilitele o aise ua ato atoa I le tausinga o le tūlafono. Ai o lo whaatusa tusai I le whaavae mautinoa le ana toto e Paulo. E ala I le tala I a Yesu ma le manu malo le whao le tanga. A lea ua manino I le mata upu I le whai upu a whai nei mamatua. O le whaavae e le sa vali masalo salo ai le tangata. Ua moni le talitonu. Ona o le whaavae. E le fua ina I lunga o se ngā luenga se tangata. Ai o le whaavae a fua I le alofa tu noa o le atua. Ua ala mai a Yesu. E le to e tu uina ai se tasi se tofu tofonga. E le lavatia. Le mausali. Ma le loloto le na o le whaavae. Ua tu uina mai e le atua. E mauti noa ai le tangata kerisiani. E po a lava whainga tā o le olanga. E maua le manu malo. E ala I le alo o le atua. Ua toi whaatepa e Paulo. Le sava linga atua ao Israelu. Na sava vali mai ai le whaavae lea. Lea na pā uai. Ao lea ua whausia e le atua le whaavae mautu. E atia e mauti noa ai le tangata e au noa ma le popole. Sa moa e malau mai moa whaafafonga I le nei pō. O le tala le leilea o le kerisimasi. A o tātou tā pena wha le nganga. E wha manatu le a fio mai o lo tātou whaola. Tātou te lu ngā mala loi lo tātou whaavae. Ua vāvā o le lalolangi a o tāu whaawinga. Masa ili lo na winga moni. Sa moa e le atunu peli. Ua na o Yesu le whaavae mautinoa. E leo se whaavae na manu e se tangata. A o le whaavae na fofoa mai le langi. A e fatu I le whale o manu. E leo se whaavae o se maota whale lalo langi. A o se maota whale tino e peo na whi na wai le lotu I utai. A o le whaavae o le soifua whale anganga. O le o mai o le malo le atua e ala I a Yesu. E le fuatia I se whaavae whale lalo langi. Whaavae le loto ua wha maua lalo ina. E ta lia ai lo na fio mai. Sa moae. Tātou wātia e ai le whaavae le nā. O le whaavae le solo. O le whaavae le nā e le malue lue. Ia mana tua e le vau ia ai me tutupo o le nātura. E ui ai o ai atu vasa e matangi mua ina ai o la tāwho launga. A o lea ua wha malosi mai le apostolo. E le tu lafua ina I tātou e le atua. E ona whetalai Yesu. Ua o whai atu nei mea ia te o tou. Ina ia o tou maua le manuia ia te a. E maua o tou ale puapua ngā I le lalolangi. A ia o tou loto tstele.
ua o manu malo i le lalolanga. Whaavai mauti noa le nā. Mo so se kerisiano e ati ya e ai, e ala i le talia ma le whaatua tua, o le afio mai o le pepe o le kerisimas. E tutu whaatasi mai ai lona manu malo, ma whaatasi mai ai whaavavau. Amen. Sa mo ae malau whaafonga i le nei pō, usi mai o lau sila sila, ai se i tō le sao o le whānaua o ngā sāma au talavou. Ua whai masui o le kālesia, whāpotopotonga kerisiano i Samoa i fusi sa fotula whai. E moli moli o le whiau o le tala lelei, le whiau o le manu malo, le whiau o le kerisimasi. Ia manuia lau whaafonga ananga i le nei e fiafi. Hallelujah.
sai le amatanga le upu. Sai le tua le upu. O le tua fo'i le upu. O ia lava sai le tua i le amatanga. E ia whaia mea o malama. Hei fo'i si mea tasi na whaia e le i whaia e ia. Sa ia te ia le ola. O le ola fo'i. O le malama leo tangata. Koko pale male toa, sa i malo awa se lumanaki mo Samoa. Me tau i mana whanua, ulolo le ulu mawhai mai o paku le taloa. Ai awa te whanua noa, whai mai whai hoi o le toa. Tali lang se au mo Samoa. Tai au le ka tahi whea ngai male ata. Ma vai le tuto masaka, tuai manu. Ai leo le mala, kumana i o tato tangata. Zuia le mala.
Say
Ia nasa mai mo malta to tunu i le vaenga mo mo le pokalame le kale se fakasai fusi. Ia me se fo le manta ino si fongo fana fa no mo le mai nganga Christmas. Ia wala mai moanga. Lau sunga fa ango sa ia sa no ia vaenga lona lua le la ta se ia amon mon. Ia. O le vaenga longa lua o le mātou pokalame. Ia e lima fo ina i fa evangelia. Lo o mwhai ona mātou tāpena ina i le o ngātu tonu leo le wha moe moe le nei afi afi. O le bāenga mua mua o le pese. Le pese lea tu watu le mana. I o le mātou wha evangelia lona lua o le wha pālangi o le victory. Wha tau lea i le fio mai o le pepe fou po le wha ola. Ia ma le mātou wha evangelia lona tō. O le ofu tau. O le ofu tau e whaatau lea i le whanau mai o Iesu Keriso. O ia leo le atoanga mea uma. Ia ma le mātou pese au alofa fo. Sa whatuina fo ia le sunga i le awa o ia whasau. E lo solo ai fo ima se tasi o maafine o le nei e kālesia. Ia man mātou wha evangelia muli o pese tu whaatasi fo i o se mix foi lea e fa uma ile vai ngalong lua o mātou por kalam Ma lo fa aftai manino o le sunga le o le sa fatuina ma tu fatsia. ia Alo no wingo lo sunga le sa fatangania. ia le ala Oi. Ma lo fa aftai mo taleni. Ya le la mai mo mal tato tunu i le vaenga lona lua o le fa fia fianga mai se. Sa fio fingal Christmasi ale kale sia fakasai fus.
days of my life I praise you. Everything that I have now you give to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh, oh, I search around, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the man, the man, the man. He has taken away my sorrows and now I'm free. And I'm a hallelujah, and I'm a hallelujah, bow. Because of Jesus, every day I shall double, double, heavenly blessings I am a receive. God, grace and mercy, I will follow me. Yeah. Jesus has given you victory. Come, let's dance, let's give him praise now. If Jesus has given you victory, come, let's dance, let's give him praise now. Because of Jesus, every day I shall double, double, heavenly blessings I will receive. God, your grace and mercies always to follow. Yeah. Because of Jesus, every day I shall arrive. Double, double, heavenly blessings that he might receive. God, your grace and mercy is always to follow me.
te ola ai na taua ake elu pepe se mai lunga maliele apese le apese po ia pepe se ai tato Whanau mai leta. Whanau mai le tama Whalo i ama. Ka
Ile toi tali mai tato fatala no anga vainga muli le o tapena mai le kale sia fakasai fusi ia mnatua te lele tau le ngata yalo mafana o meso le ni kale sia na tu foi bo o la ngono Christmas il mai manga le ngata ya samu ai fa pe fo i so se ta for que le pelo o ye le tau tua ma le au nanga le fakasa TV sa no ia te viu ni le vainga mulu tapu kalam mo le fa fonga samu fa aftai mo la no ia e fani vaenga ua tapena ia ile ni au talavou ma le au sa mo le vaenga muli ala matu por kalam fa umai le matu fa moi matu te amata la ile fa evangelia o le ta ofi mai e fa tau le ai tupulanga ile nei vai tau le au alo atu ia laulangi ato e fa manatu ina o le soifua mai o le pepefo le fainga tā fo yo tupulanga talavou nei vai tau ia au se fa amalo si au o se fe au o lo tamu fai tupulanga le nei e kalesi na ia la ngona lea e tupulanga talavou o Samoa le tā ua ia fa amanatu fa atasi ai le nei fa moi ai sa fa atanga ina fo ia le sunga ile awao nei fa evangelia le lona lua o le mau ia au Yesu tasi fo i o fa evangelia sa tu fa tasi fo i le sunga ile awa ia ma tupulanga talavou ni e kalesia ia ma le fa venia long tolu o le Virgin Mary ia ona fai ua le matou pese o le vavenga ma lo fa aftai ia manatu le ua manino le saunuanga sunga fainga sal vainga muli ia o le tamu fainga le anga sale fakasai fusi sa fotula fai fa tasi ma le talvou ia awale sa mo le famana tuina o Christmas o le nei tausanga le la se atu ia ile e fakasai fusi ia wa fo ile vainga muli tau walungai ia le la tau mo fainga mo tanto po kalame le nefiafi Singa, o ke ofo ia oi, no me makanga me ki faia, le mau kamai. Ai le fifalonga ia, ka penga me mai alwesi mai. Alwesi.
Fai mai le tangi e tāwita, apisalo mai. Apisalo mai. Tawhia oti e sui e oi. E whapena le tangi ua mātua tu sa lava pe tātou te leanga. E lea o le pule i le ola le tali o whawhita uli. Ai o Jesu le tātou. E while mua i o tātou o langa. Tupulanga, awane isala ya ala le fausanga.
o le nei tūlā. E na ua pō le nei e fiafi ma le wha moi moi. E a vea i le wha tau waa, e whai ma fonga moli o le nei e kāle sia. E whale o ina le anganga wha aftaitele, e lau sunga i le alipule, ma le mamalu o le ala wha salalau o le TV e whakasā. Whale o ina le anganga wha aftai o no le nei avanoa ua o mātou maua. O se avanoa e le maua ngofie, ai mātou te whaaftai, ina ua amana ia o le nei e kāle sia. E mōli maui le alofa o le atua e ala ilo na alo pele o Iesu Kiriso. Ai mese o le wha moe moe au tu o le nei pol kalami. O le kerisi masi ilo wainga. Mātou te whaafetai atu i la o tau au nanga. Ma e tū mau pēa o la mātou te talo. E nei a whao ngā ina pēa e le atu o lo tau soifua. E ala i le nei fe au ma le nei ngā luenga. Mātou te whaafetai atu sa moa i lau tāpua inga. O lau mai moa sila sila mai le nei e fiafi. O upu e whai vai tai, e ui ai na poto le tau tai, ai le atoa i ailo na wa. O le asau sila sila le tau, e le tau ma whai ngā whanau i le nei e fiafi. Ia wha atoa e le atua i lo tau finangalu. Ia vea lava o se fatu e pa ui se ele lei. E nei a tofu la ngona i tātou i le tā ua o le nei aso whapitoa. A o tātou whaatali ai, le a fio mai o le a li whaola o Iesu Kiriso. E le lalo langi i le nei fo i tau sanga. Mā tau te momoli atu ai ma whaamanuianga, o momo o ngā lofa o le kāle sia nei o le whakasā i fusi sa fotu la whai. I sa ia sa moa atoa malana. Ia sa moa atoa malana whaasau saunga i le nei e fiafi. Mātou te stalo i le atua ina ia tapua au ina pea e lo nā lofa. O tātou taitai, taitai o le kāle sia, taitai o le mālo. Ma taitai o lo tātou o tunu. O le lava loa o sa moa i ona tupu maona e. Mai lava i le tai sa masama o le tui manua se i au i le one le ufitia ia wha manuia tele le atua. O le nei tū la, mātou te wha manuia atu ai o le kerisimasi. Ia moli o atu e le atua, lo tau soifua, tātou te au lia ai ma le manuia. Le a fio mai o lo nalo pele o Iesu Kiriso. Tai atu le whai ngā malanga a Samoa. Ina ia tuta inu le leile nei tausanga. Ma ia auli atu le nā tausanga fau.